sa pasada kan mga bareta. Mga ganador kan Team Naga sa nakaaging palarong Bicol, Pig-onra kan syudad, cash incentives itinaunaman. Ginibuna kan aldaw nin Lunes ang Naga City Athletes Day bilang okasyon para tawanan in onra ang mga atletang naggenyo sa kakatapos pa sa nang palarong Bicol 2015. Pinagpanginota ni Vice Mayor Nelson Ligacion as an DepEd Sports Coordinator Francisco Damasig ang pagdistribuir kan mga sertifiko nin pagrekonosir. Sa entrevista kan ang Naga Ngunia News kay DepEd Naga Sports Coordinator Francisco Damasig, sinabi ka ini. Ito po kayong dakula ako ng samuyang pasasalamat in behalf of the DepEd Naga na natawan kita ng pigtawan kita ng sarong ondra waga sarong pag reconocer kan si kakayahan sin si accomplishmento kan sa tuya mga players coaches sa nakaaging palarong Bicol na ginibo duman sa pili. Sigun pa kay Damasig, iguana sindang mga napiling mga atleta na iyuman ang mapartisipar asin ipapadara duman sa palarong pambansa. Iga po kita ning almost 65 na napili ning players coming from Danaga City na sinda po maiba duman sa Team Cam Bicol na iyo po ang marepresentar kan Bicol Region duman sa tagong palarong pambansa. Pinasalamatan man kan opisyal ang lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga huli man sa suportang ipinagtao sa mga atleta. Well, sobrang-sobra po ang suporta kan siyudad. Nagpumpa po kita sa palarong panglungsod sa selection. Then nagkagawa po kita ng medyo halawig na training, almost 1 month. Then pati po duman sa actual kanda kan si palaro baga, si participation ta duman. Libre po ito gabos, big shoulder po ito kan city government. Kasi ng panguri po nga ningon yan, tatawan pa sindakan incentives itong mga nanggarana, itong mga napili na ma-participate naman sa palarong pambansa, tatawan pa sindan ng additional, kumbaga parang allowance ninda para makaparticipate sila. Pagkatapos man kan okasyon, ipinagtaunaman sa mga atleta ang sa indang cash incentives. 1,000 peso para sa salambang bulawan na medalya, 750 pesos kada platang medalya, asin 500 peso sa salambang bronzing medalya na naguno kan atleta. Para sa Anaga Ngunia News, Myra Revilla. Dai pagsuko sa mga kadipisilan, dapat tungkusan kan mga atleta. Iniman ang tataramo na binutasan ni Congresswoman Lenny Robredo kan ikatulong distrito kan Camarines Sur bilang words of encouragement sa mga atleta. Ang kongresista iuman ang Wespe de Honor sa programa kan pagpasumpa sa mga city youth officials kay iriba man sin the Mayor John Bongat, Vice Mayor Nelson Ligacion asin mga konsehales. Sigon kay Robredo. Aram mo, si mga aki ko kaya gabos yan naging swimmer. Aram ko kung anong kadipisilan na pinag-aagihan. Kadakol na mga punto sa buhay ninda bilang atleta ang nag-aabot si kagustuhan na magpundo na dahil sa kadipisilan. Kung igwama na ipapaabot si inda, na dae magsuko. Dae magsuko sa tahaw ning kadipisilan. Dahil iniyo kayang ining kadipisilan na ni iyuman is pinagigikanan kang kusog ninda. Mientras tanto, kan haputon man kan mga miyembros kan media si Robredo kun anuman ang mga plano kaini, katakod kan nagdadangadang na pirilian, sinabi kaini. Sinabi ko sa inda na while open ako to any eventuality, ang priority ko mag-re-elect hindi sa tuya. Jeff Achas para sa Anaga Ngunia News. Mga city youth officials kan Naga, nag-asubir na aning katungdan. Formal nang nanumpa kan nakaagin Lunes sa atubang ni Alcalde Bongat ang mga bagong city youth officials kan syudad ni Naga. Presente man si 3rd District Congresswoman Lenny Robredo bilang guest of honor. Sa mensahe ni Alcalde Bongat, tinauan doon kaini ang importansya kan city youth officials program. Dito sa programa ini, lalo na po pagbubukas ang pintuan ng syudad para po maaraman, matabangan o makipagtabangan ang mga hobinis sa pigapod ng a good governance. Ngunya na taon, naguno ni Ruby Jane Bandola, 17 anyos, kan University of Nueva Cáceres, ang posisyon como City Youth Mayor. Sigun ki Bandola, sarong dakulang oportunidad ang programa para makaheras ang mga jóvenes sa lalo pang pagpauswag kan syudad.
Nakakaugma po, inamaski yan, 17 pa lang ako, tanadangog ko na garo, age matters da talaga and maturity matters. Nakakaugma na tiniwalaan ako na kaya ko maski joven pa lang akong maray. Mientras tanto, sa mensahe man ni outgoing City Youth Mayor na si Rica May Pacardo, pigheras kainian sa iyang mga naging eksperyensya as in mga nanudan sa Irarumkan programa. Sabi ko nga kasi bago, make the most out of this experience kasi this is a privilege that everyone is blessed with. To the new City Youth Mayor, you are young but never doubt your abilities because the imiman ikatiglaag sa posisyon if we didn't see something in you. So, naiiling ko na makusugang personality niya and sa hiling ko, magiging siyang matibay na leader. So, magkakaigwa rin the call na expectation sa imo and syempre natural yan kasi City Youth Mayor ka and everybody expects na matibay ka. And never doubt yourself kasi matibay ka nga and enjoy lang nindo ang term nindo kasi araw gani pag ma-turnover na very nostalgic kasi na-attach na din kami sa sa local government Kangnaga. So dakol ka mong manunoodan and si mga manunoodan nindo di i-share din nindo sa iba. Sigunman kay Vice Mayor Nelson Legacion, ang mga City Youth officials na matukaw sa sanggunian tatawanin welo na gibuhon ang sa indang mga katungdan. Based on our decision, immediately after the 2014 City Youth Officials assumed office, magkakaigwaman po kita nin orientation para sa mga City Youth Officials, particularly the City Youth members of the Sangguniang Panlunsod. Konsain, kabali sa mga tutukaron itong parliamentary procedure. Sa ngunian, nagpuuna sa pag-ehersisyo ang mga CYO kan sa indang mga katungdan na sinundan manin sarong orientation para man manuudan ang mga kalakawan sa gobyerno. Para sa Anaga Ngunian News, John Breeze. Surat sa konseho kan mga taga-Balintawak kan Barangay Lerma, inukarna sa komitiba kan Infrastruktura. Tinukarna sa Committee on Infrastructure ang surat na pinagpadara kan mga residentes kan Balintawak sa Barangay Lerma na nagpapahayag din pagkontra kan Riverwalk Project kan Siyudad ni Naga. Sigun kay Kagawad Siling Tuason, Chairman kan Committee on Infrastructure, ang anuman na natukar sa sinabit na issue ang isusumitirman sa konseho para man sa pinal na desisyon. Katakod kay ini pinagpahayag ni Vice Mayor Nelson Legacion. Kaya man po nga isa party kan Sangguniang Panlunsod kan lokal na gobyerno Panaga. Iniinguha ta na ma-free up itong area na kaipuhan po kan DPWH. Alagad kasabay po kaini ang satuya pong pangapudan sa mga apektadong residente na kung po pwede maintindihan po ang proyekto, ang karahayan na dinadara kaini o kaya maut darahon digdi po sa satuyang lugar. Sa ngunyan, hinahalat na sana ang disposisyon as in rekomendasyon kan komitiba ni Tuason para man sa pag-aksyon kan konseho. Para sa Anaga Ngunyan News, Myra Revilla. Liga Olympics, matrayumpong nagtapos. Nagdurar ning tulong aldaw ang Liga Olympics sa Jesse M. Robredo Coliseum na pinunan kan aldaw nin Lunes as in nagtapos kan aldaw nin Miyerkules. Ini pinagpartisiparan kan mga opisyales kan barangay. Sa entrevista kan ANN News kay punong barangay Antonio Dodit Beltran kan Barangay Bagong Bayan Norte as in iyuman ang organizer kan Karawat as in chairman kan Sports Committee kan Liga. Sinabi niya ang kahalagahan kaini. Sarap po ni sa pagpahiling na ang mga barangay po sararo, burunyog po kami na kung ano man pong mga bagay na dapat ni pong pag-urulaya na iyo po garoon niya ang tamang panahon para kami po magbanding saka po magkaugwa po ning maray na kamaradiri sa Siyudad Kangnaga. Sinabi pa ni Beltran na kung pwesto man nin manlain-lain na kawat ang Liga Olympics, arugkan. May basketball po, may volleyball, may badminton, may table tennis, ugwa pong laro ng lahi. Katakod kaini, sinabi man ni punong barangay Vidal Castillo. Grabe ang samuyang pasalamat kay Atty. Lenny na pag-abot duman nagtuturo sa iyang ganot. Maski na mainit talagang yaon sa iyang suporta sa muya, asin niya uman ang suporta kang gobyerno kang Siyudad ng Naga, si Mayor Jan Bongad, Vice Mayor Legacion. Jeff Achas para sa Anaga Ngunyan News.
Mga BCPC sa 27 barangay Kanaga, Pinakoso. Nagpapadagos ngunya na bulan in Abril ang seminar workshop on Barangay Council for the Protection of Children na pigpadrinohan ni Konsehal Elmer Baldemoro sa Erarum Kanaga City Council for the Welfare and Protection of Children. Nagsikad ka na kaagin Abril 8 ang duwang aldaw na seminar workshop kung sa'y nagpapartisipar ang 27 barangay kan syudad ni Naga. Ang pinaka-purpose itong mga members kang Barangay Council for the Protection of Children, makapacitate man sinda, maaraman kung ano itong mga programa, as in mga laws pertaining to children, dahil syempre, kaipuhan bilang sinda itong mga frontline sa mga sa barangay, na si, kung ano man ang problema kang kaakian, sinda itong mismo enot na dinadulukan, mas maray nag-aaraman sinda. Naging tema sa enot na aldaw ang importansya nin pagprotehir sa mga kaakian asin ang mga child protection laws sa Pilipinas. Pigheras man sa ikaduang aldaw ang mga katungdan kan mga miyembro sa Erarum kan BCPC. Ang pinaka-highlight kaini itong paghaman ninda kang work and financial plan na nagigibuhon na nindang programa sa barangay. Dahil after this seminar, linalaumanta na kung ano itong mga na-impart sa indang programa, dadarhon maninda sa barangay na makakatabang yan na maray sa mga kaakian sa barangay. Para sa Anagangunya News, John Breeze. Munisipalidad kan San Rafael Iloilo, bisita kan Naga. Mga good governance practices kan syudad, aarugon. Gunya na aldaw kan Webes, pecha 16 bulan kan Abril 2015, pigbisita ang lungsod kan Naga, kan mga miyembros kan liga kan mga barangay, kan munisipyo kan San Rafael, probinsya kan Iloilo. Kaibaman ang sa indang vice alcalde na si Honorable Melvin De Los Reyes. Ibiniklad man sa ANN ang sa indang katuyuhan sa pagbisita digdi sa syudad ni Naga. Pinaka main purpose namin na bumisit na nandito sa Naga ay yung maka-adapt kami ng mga best practices ng Naga at saka ma-apply namin doon sa aming bayan sa San Rafael, Iloilo. Yung mga kasama namin yung mga punong barangay, yung lahat na punong barangay na lahat ng barangay sa amin at saka yung mga barangay secretaries, barangay councilors and barangay treasurers. Ito yung lugar na hindi pa namin napunta kasi marami na kaming lugar na napuntahan. Pero ito yung napili kasi gusto ito ng aming mayor na dito muna kami punta. Marami, lalo-lalo niya nung gumawa kayo ng youth mayors, youth city officials kasi lahat na napunta na namin noon parang wala pa ng ganun. Yun ang naunang nalaman namin dito. Kasabog nga ni pag-abot nila nagkaigwa ng meet and greet kaiba ang mga opisyalis kan syudad kan Naga, syempre sa pamamayon ni Mayor John Bongat, asin yaon man si Vice Alcalde Nelson Ligacion, asin ang mga city councilor kan syudad ni Naga. Asin ang inot na programa na pigtao kan sa to'y mga speaker, magkapirang programa kan gobyerno lokal kan Naga, iyo ang gender and development program na pig-explain or pig-explicar ni Councilor Nene D. Assis na iyo ang focal person kan God program digdi sa lungsod. As in pigsundan man, kan I Serve program na pigtao ni Mr. Nick Motos, as in ang ikatulong programa, iyo ang Naga City People Empowerment program na pigtao ni Mr. Johan De La Rosa na iyo ang Executive Director kang Naga City People's Council. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Promotion kan Green Economic Development suportado ni Alcalde Bongat. Suportado ni Mayor John Bongat ang promotion kan Green Economic Development sa pahayag kan Alcalde sa sayang mensahe sa pinagibong launching kan aktividad sa Sarong Bistadong Hotel sa Naga. Sinabi niya na igwanin kabaing na programa ang syudad. Iniiyo ang pagkrear kan Power Commission asin ang lakdang kan syudad sa pagtitipid din enerhiya. Bisita man sa okasyon, iyo ang harlangkaw na opisyal kan DTI, German Government, asin iba pa. Sa entrevista kan Anaga Ngunia News kay DTI Provincial Director Edna Tejada, sinabi ka ini. All the gulpina ng mga initiatives, advocacies on protecting the environment, iyo man ini ang contribution kang Department of Trade and Industry, tamay particular focus sa mga negosyante. Sigun pa kay Tejada, maski na nga ni high-tech na ang teknolohiya. Sinabi ka ini na kaipuhan pamangiraray ang mga simpleng paagi, tanganing mapangatamanan ang kapalibutan.
Actually, bakuman mga high-tech ang i-discuss today, actually, yun yung mga simple initiatives lang siya na without us knowing it, takulaon palang impact sa cost kang production and then sa impact sa environment. Sigun pa sa opisyal kan DTI, dakula man ang impact kaini, ulit na magiging competitive ang mga negosyante. Katakot kaini, pinagpasalamatan man ni Tejada ang syudad Kanaga, asin gabos na mga nagpartisipar sa tiripon. And syempre, yaonan sa tuwing local government unit. Ngunyan, yaonan ang Naga City para lalo kitang i-inspire, taaramtaman nga ni ang Naga City, guning transformation na ginigibo sa itong mga street lights. Aramtang street lights, tangon yan, mga LED na. So, ugmahong kami kang anong iyan, development na and with the local government unit kang Naga. Mientras tanto, ipinagpahayag man ni Engineer Martin Reynoso, asin ang sa iyang esposa ni si Isabel Reynoso, mga developer, negosyante, asin speaker sa tiripon, na kaipuhan man ang mga green practices tanganing mapangatamanan ang kapalibutan. There's the yung living green, yung pag-recycle, yung pag keep making sure you keep the lights off, yung ibunot yung mga charger, yung those are the basics, no? And then from there, it goes higher, nagiging about yung pintura ng ating roof, pag ating mga bubong, kailangan puti, pag puti, mas nakakatipid, mas hindi mainit, pagtanim ng halaman sa ating mga bubong, green roofs, pag-iipon ng mga tubig na from rain, it's called rainwater collection. And from there, you start even higher. You can start going now designing yung mga bahay with insulated walls, making sure all the lights are LED. And there's several ways. It's easy to start and you can get better and better at it the more you do it. I'm actually very surprised because we've done this talk, this module in other places in Sorsogon and in Legazpi. And many of the people who are attending this talk are very, very open and are very, very appreciative. And they are also have done things on their own way prior to attending this talk in making becoming green choices. Like I asked earlier, sino dito gumagamit na ng LED? And a lot of the hands of the people who are attending raised, and they're like, oh, kami gumagamit na kami ng LED, and they already reaping the benefits of making a simple choice like this. Para sa Anaga Ngunia News, Myra Revilla. Kamugtakan kan mga tiendahan ning street food sa Naga, in particular sa Plaza Rizal, papakarayon. Manunotaran sa ngunyan ang bakanting parte kan Plaza Rizal na dating kinamumugtakan kan mga paratiendahan ning street food, arog kang bulastog, fishballs, asin barbecues. Nagpuon ka nakaaging Miyerkules ang pagsuspindi mo na nin pagtinda sa nasabing lugar, ninhuli sa maati ka ining kamugtakan. Sigun ki Engineer Joel Martin kan Solid Waste Management Office, sinda nagpaplano na mapakaray pa ang mga stalls kan mga paratinda, siring man maibugtak sinda sa mas tamang lugar. Mas lalo pang pakarayon, ni-restore si dating lugar. Iyan po ginamit na sa halos panahon pa po ni Secretary Jess, si transition po kato si pagbalyo kang halit sa probinsya, sa pagmanihara, pasirin po sa Naga. Araw na po kato sa sitwasyon, pinunan na po itong Maray, gusto ta po na ma-restore si dating gayon kan si lugar. Ang problema po kayo ito, inot na inot kung nahihiling po din doon, dahil yung matbagat pagririrong, na si mga estol po doon, bako na nga ning rolling store, garo nakaparatong nasa na po baga ito sa gapo, sa data, na dapat po siguro ibalik giraray sa Maray na nalalawgun kan si mga estol, mapakaray po si mga tarps na nakalag doon. Panduwa po, si lugar, mati na, nadilapidate na po si flooring, si mga tukawan, actually si Center Island po ang nakalag na baga doon, kawayo na lang, tapos si Duot po, hintiro nang nagkairinas, nagkakaralbo na po. Ito po si purpose kan sa itong alkalde na may restore po si Cagayunan kan si lugar. Kaya po nakiulay kami kato sa grupo kang Bulastugan organization na pakaray mi na muna nga ako po. Haliyon mi na muna yan. Mamasin ng gastos paghali mi kayo ito. Kasi mamam po sin ng gastos sa pagluwas kayo ito. Duman sa ipapahirahayan, giraray ninda. Ang rulay mi po kato pag-ayos sa si mga estol, magrolay giraray kita. Pero po, pigasuggest ta, na mas maray siguro, bako na dumaan sa lugar na ito, kundi maghanap na ng ibang lugar na pwede mang natindahan. Ang sikreto lang po kaya dumaan, dapat, responsable man sinda na,
Duma sa titindahan ng lugar, duma sa bagong lugar na titindahan ninda, dapat si disiplina yaon manggiraray. Bilang po na ganyo, dapat tatao kitang maglinikan sa dirita. Dapat po tatao man kitang mag-restore kan si lugar na nadadamage ta. Dawa sa insindadarahon, pag-aro kaya ng ugali, siguro po mandata na nalalogo nga sa Rung Taganaga. Iyan po si Urulem eh. Siguro nga ako pakatapos kan si mga estol mapakaray, mag-urulay ginaray kita. May suggestion po kami na baka duman sa may old GSIS, pwede duman. Duman po sa may Riverside, pwede duman. Duman po sa may Igualdad, pwede duman. Duman po sa location kang ground floor sa market, pwede duman. Kaya po handa po siguro na makiulay kita o makiulay sinda. Duman sa lilipatan. Ta, baka po pribadong lugar, kaya po mag-urulay sinda. Pero po ang pinakasikreto yung disi, pag-asikaso kang si tindahan, pag-asikaso kang kalindigan kang lugar. Nadawa sa inka makadipat, kung mararaot man si lugar, talagang papahaliun sa papahaliun sinda. Sigun pa kay Martin, maabot sa sarong simana ang pagpakaray kan mga street food stalls asin sinda magkakaigwanin pag-urulay kaibaan mga miyembros kan organisasyonin mga paratinda. Para sa Anagang Unya News, John Breeze. Paglipas ng panahon, unti-unting naiipon, nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan at sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirap ang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging Naginyo. Sa ikot ng mundo, dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirap ang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging Naginyo. Dilim na daan, bayan ay sinubukan. Dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirap ang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, dedikasyon sa bayan ko. Proud akong maging Naginyo. Tingnan ang bilis na ang pag-usa sa aming bahayo ng pangkumula. Proud ako.
Evangelio.